Jalur satu lokomotif melintas langsung hati-hati di jalur satu. Hati-hati di jalan satu lokomotif melintas langsung. Tujuan Pasang Kampung Bandan dari Tanah Abang, Manggarai. Dengan masuk stasiun Jatinegara. Tujuan Pasang berangkat stasiun Angke. Persiapan masuk stasiun Kampung Bandan. Stasiun Raja Wali.
Bersedia jalan 2, kamu telah tujuan stasiun Pasar Senen Tiongkok dan sore, pemandangan jatuh tiba di stasiun Gang Setia. Terima kasih telah menggunakan jasa pelayanan dari Komuter. Menjalan dari nomor sampai tujuan. Tujuan sudah terakhir dengan stasiun Komuter. Dan diri Anda. Hati-hati di Curug Soto, dipersiapkan masuk komuter lain tujuan stasiun Bekasi. Tujuan Bekasi berikutnya akan masuk stasiun Rajawali. Pantesan aja dia tadi